Okay. Oh, no, fine. Hi, Corticus, Sasha Boris. Oh, yeah, probably. Okay. Ag dul ar dtús? So, we were, well, technically, like, Rothaíocht as Gaeilge tríd an Cumann DCU, so tríd an chathair ar na rothair. So, an t-aon atá i gceist leis ná caithfimid rothar a fháil, so i DCU tá people bikes againn, so is féidir linn iad a fháil ar cíos agus caithfimid léarscáil a dhéanamh amach air, like cá háit a bhfuil muid ag dul. Beidh orainn cáipéis a scríobh sa dóigh go bhfuil ar an gcumann árachas, so is rud saghas dainséarach é so caithfimid árachas a fháil amach faoi agus fiosrúchán. Beidh orainn póstaeirí a chruthú agus bolscaireacht a dhéanamh air. Déanfaimid póstaeirí na meán sóisialta chomh maith. Íocfaidh na mic léinn as an imeacht agus rachaidh an t-airgead chuig costas a bheidh ar na rothair a fháil ar cíos. Seans go bhfaighidh muid T-léinte nó b'fhéidir geansaithe urraithe don imeacht. Leis an tá Cycle Soc againn, DCU, so agus is dóigh sna coláistí eile, so labhróidh muid leis an rud sin agus b'fhéidir go mbeidh suim ag roinnt de na baill den gcoiste agus den chlub sin dul linn. Beidh an scéal curtha amach go luath agus dá mbeadh muid ag cur imeacht cosúil le seo ar siúl, bheadh muid ag iarraidh a chur ar siúl i mí Aibreán nó Márta toisc an aimsir because beidh muid lasmuigh agus beidh sé dorcha ag an am seo den bhliain. Glacfaidh muid liosta ainmneacha agus an fáth ag Gaeilgeoirí a bhailiú le chéile ag bunúsach agus daoine eachtracha a fháil isteach chomh maith cosúil le na Cycle Socs agus Triathlon Soc chomh maith. Cineál taighde, an bhfuil na rothair ar fáil? Sin taighde atá ar déanamh agus an bhfuil suim ag daoine a dhéanamh? Sin an imeacht. Is maith is rogha sin, san iomlán. Agus cur síos iontach air. So, céard faoi má chuireann duine éigin ceist, so tá an ceist sin like cén fáth, but má is céard faoi like tiomsú airgid a dhéanamh as? Beidh tú Yeah. Yeah. Pretty much it is. Is it cabhraíonn sin like Le mo ndeartháir le le grúpa mór aghaidh nó mar sin mar sin Is breá liom an sin Bhí só imeacht ach d'fhéadfadh sé bheith go ní feachtas a bheith ann faoi bhunú. Ach just go mbeidh sé mar rud bliantúil. Tháinig muid sa b'fhéidir cluichí agus comórtas idir na cumainn a dhéanamh agus na Cluichí Oilimpeacha a thabhairt orthu, an Coláiste Oilimpeacha. Ach an rud a bheadh ann ná bheadh, bheadh sé ar siúl in ollscoil difriúil gach bliain agus bheadh na cumainn ar fad, dhéanfaidís turais as, bheadh siad ag dul ann agus an rud, bheadh gach babhta bheadh b'fhéidir tasc Gaelach le déanamh ag duine amháin ó gach cumann agus An sórt tascanna a bhí ann ná ag baint craiceann de phrátaí, ag déanamh geansaí Crois Bhríde, ag tarraingt pionta Guinness, ansin bhí sórt ag ól pionta Guinness ach cheapamar nach mbeadh sé sin le líonadh so ansin babhta eile ag ól canna Druids. Ansin ag ithe ag codail nó salmon. Ach an rud ná bheadh sé bheadh sé sin sách greannmhar fiú nuair a bhí twist a chur isteach ann. So d'eagródh na reachtairí eatarthu féin go rúnda go mbeadh rud eicínt gach babhta chun gach chuile dhuine a chur amú atá ar an soite so na smaoineamh a bhí ann ná tagadh duine agus thosaídís ag scaoileadh gunnaí uisce ar an tasc go mbeadh ar an gcóras fuaime b'fhéidir fuaim banshee go mbeadh go dtitfeadh confetti ar gach duine go mbeadh soilse go dtosódh daoine ag déanamh heckling rudaí mar sin chun No, beidh gach, beidh aon, yeah, beidh, beidh fhios ag gach duine cad é an tasc agus beidís sásta páirt a ghlacadh ann ach níl a fhios acu cad atá chun iad a chur amú. Yeah. So bhí mé ag smaoineamh faoi b'fhéidir go mbeadh sé ar siúl i rith Seachtain na Gaeilge mar imeacht agus turas gach bliain. Bheadh, bheadh fáilte roimh éinne sa chumann páirt a ghlacadh ach bheadh sé go maith baill coiste a bheith ag glacadh páirte ann. Bheadh corn ag gabháil leis an. ollscoile b'fhéidir a éiríonn leo níos mó bua a fháil ach beidh duaiseanna b'fhéidir níos lú don bhuaiteoir é féin i ngach babhta nó b'fhéidir lascaine ar costas nó sin an t-aon duais ar tháinig muid suas le go dtí seo. Sin an méid. Is breá liom sin. Déan. Tá sócha é. Cé tá gur sé gach No, is it like is breá liom sin. Sin an-mhaith. Yeah, it's like so b'fhéidir like agus sin deir an féin sin sin an rud a thaobh le just tá sé an-deacair tá sé úsáide. Or cén ceann DC? Tá burger piocfar i amach is hata. Yeah. Ar sé DC dús Bheidh sé gur le glór na. Well, my name is way yeah. Faoi mí na Nollag. Is breá liom sin though. Maith an version. So yeah, yeah. So Right leis ag Spanish fada No, it's great now. Okay, okay. Níl ECD ní TCD gan I should just put like Yeah. The fáilte gach Tá sé ar chorás Oh. Hello, Brisbane. Yeah, yeah, see the Fáilte chuile choláiste Páirtí gach. Ní gur go dú. Bhí sin níos fearr agus Okay, mar sin faoi sin. Yeah. A eagrú sa léinte go bhfuil siad san you know, yeah. I mean, is dócha an costas is mó a bheith bainteach leis, I mean, tá seomra is dócha éigin ag gach coláiste chun é a chur ar fáil agus b'fhéidir gur féidir córas fuaime a aimsiú agus dócha costas don chumann na cumann like taistil, so b'fhéidir an costas do bhus agus lóistín daoine nó amháin go mbeadh daoine ag iarraidh dul amach ina dhiaidh, so gur sin an costas is mó. Ach d'fhéadfadh fiú an gach cumann b'fhéidir an price a chur suas, euro nó dhó os cionn an costas atá ag gabháil orthu agus is féidir leis sin dul isteach sa duaischiste. Ní ceithre le pé coláiste atá á Is there into like you're like for example, but ar to down the like when the way like university or the like which DC dancing. Yeah, then But that like it's university it's b'fhéidir go mbeidh níos breis ar fáil like I don't know céard atá ag an ollscoil like office student life and basically Oh, yeah just yeah mar bhfuil tú iarraidh like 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 toxic office yeah just Well, nuair a eagraítear an chéad cheann chun chun bualadh bos chuig the comic discretion and So session Ross and So like we explore the real. Okay. I learn. Níl go maith sin but what you like an sin an car you Mr. and Mrs. Oh yeah. So like b'fhéidir go J in Bar Coláiste like Archer about mar sin John up in your Facebook was like more pro briefly like obviously you were catching growers caithfidh muid gach páirt in san comórtas €5 a íoc ach b'fhéidir go ndéanfaidh an bar an choláiste díolann like bainne like deoch saor in aisce don na buaiteoirí nó rudaí mar sin. Fosta faoi like babhta praiticiúla so like an bhfuil like nuair atá siad ag déanamh ar an teilifís like bíonn siad ag rá like oh cílim duine salach agus glacann siad na rudaí so is féidir like actually babhta praiticiúla so cé haon duine is fearr chun an pionta a ól is tapúla agus déanfaidh siad é. Is bheadh sin rogha agus daoine ábalta like an teacht agus lucht féachana so yeah duaiseanna like don na buaiteoirí. Yeah. Yeah, is breá liom sin agus an rud is fearr faoi na cineál imeachtaí sin a bhíonn kind of like bunaithe ar rudaí like tug amach réitigh so sin. So tagann daoine lena gcuid cairde a fheiceáil má tá siad ar éileamh. So tá like fadhb sin ar fad aige agus beidh daoine ag teacht le breathnú ar a gcuid cairde. So má tá let's say like fiú ceathrar nó cúigear like lánúin nó like cairde a bheith sa pháirt agus má tá like triúr cairde le gach duine de na like beidh an-chuid daoine agat. Like is like b'fhéidir ábalta like tá siad ag saor an áit don nó don féadann tú like b'fhéidir rothlú ar like idir idir na babhtaí like you know like yeah like rud éigin ó gach duine ag iarraidh like ticéad don na clubaí nó like jump saor in aisce nó rudaí mar sin. Cos bhí sé i bhfad níos saoire like chun na duaiseanna sin a bhailiú agus like then an ticéad a rothlú yeah. Yeah. Céard faoi ainm? Just just Mr. and Mrs. like Fire and Fire and P. Oh yeah, yeah, actually. Yeah, picture that one. Right, bhog mé right ag an chéad turn eile. Oh, yeah. Remember people now? Remember people now? The Queen Blanchard too, yeah. What what the boat now train? Maybe we're going to be quite the lot of oil. So, Tá sú dúir sin cean toú seo. Mar seo rud atá mé ag smaoineamh faoi an-chuid agus tá sé mar chuid de mo ról sa Chonradh chomh maith ná smaoineamh faoi bhealaí éagsúla gur féidir libhse fós bheith bainteach le pobal na Gaeilge agus saol na Gaeilge i ndiaidh na hollscoile. So ar ndóigh like tagann idir 80 agus 100 duine faoin traenáil gach uile bhliain. So sin an-chuid daoine atá gníomhach, tá siad ag eagrú imeachtaí ar an gcoláiste féin, Tá siad i mbun obair iontach an t-am ar fad. Agus ansin críochnaíonn siad an ollscoil agus bogann siad tír nó tosaíonn siad jab nua agus tá an-chuid daoine déanann siad dearmad ar na scileanna ar fad a úsáid siad agus siad bainteach leis an chumann nó níl siad ag eagrú imeachtaí bíonn siad bíonn siad gnóthach agus an stuff sin ar fad. So tá mise ag iarraidh go mbeidh ar fad ag smaoineamh faoi bealaí éagsúla so díreach ar do shaol féin, so bealaí éagsúla gur féidir leat gur féidir leat fós a bheith bainteach le kind of obair dheonach or i ndiaidh na hollscoile. So like domsa féin, so bhain mé an chéim amach anuraidh. So is cuimhin liom agus mé ag críochnú ní raibh ní raibh an master's a dhéanamh, ní raibh like ag tús an tsamhraidh ní raibh post agam. So bhí muid saor But an an príomhrud a bhí mé ag ceapadh liom féin ná conas go mbeidh mé in ann an Ghaeilge a úsáid? Like muna fheicim mo chairde mar beidh cónaí orm sa bhaile, conas go mbeidh mé in ann seachas like yeah like text leis an duine, ní bheidh mé in ann labhairt. Agus ansin rinne like rinne mé J1 ansin bhí like ní raibh ní raibh rud ar aon duine bhí mé ag codladh mar a tháinig agus ansin chuir mé isteach ar an phost seo a fuair mé so ní raibh mé ag cur isteach ar an Ghaeilge gach aon lá ach roimhe sin bhí mé ag smaoineamh an t-am ar fad faoi conas go mbeidh mé in ann í a úsáid fós agus mé críochnaithe. So an rud tá mé ag iarraidh go ndéanfaidh sibh an ceacht seo so má déanann sibh bosca so línte mar sin ar an leathanach nó cibé bosca is maith libh. Today like ceithre bhosca. Ceann. So sa chéad bhosca, an Ghaeilge na hÉireann bhí seo. So tríd síos conas a bhfuil spórt na Gaeilge conas a thosaigh siad le bainteach leis an chumann. Aon tuairimí agat más rud é go raibh Creidim an diúltú leat leis an nGaeilge roimhe, like roimh an ollscoil, an dó sin ar fad. Seachtain ní mé an rud ar fad an tríocha dul ar aghaidh faoi cibé bosca. So leis an trí chéim so an dara chéad an dara an dara bosca muscail na pearsanta so muscail ná go bhfuil eagna an tú fuinneamh an gach a scil atá má tá ceol agat, má tá spórt agat, má tá má tá tú in ann Photoshop a úsáid, cibé rud, is scileanna ar fad. And then an trí ceann an todhchaí prediction so an rud atá i gceist leis an trí bhosca ná má tá fhios agat nó céard atá uait i ndiaidh na hollscoile, like an bhfuil post faoi leith uait, an bhfuil tú ag iarraidh taisteal nó like mura bhfuil tú agat, scríobh síos na trí rud agat. And then an bosca deireanach an ceathrú bosca conas gur féidir ceangal a dhéanamh leis an Ghaeilge sa todhchaí. So sin an míneoidh sin b'fhéidir an deireadh seachtaine réidh ach tá mé ag iarraidh go mbeidh siad ag breathnú ar an trí bhosca eile conas gur féidir an ceangal a dhéanamh leo atá an Ghaeilge a úsáid leis an scileanna eile atá agat. Bhí sin scríofa san áireamh. An trí ceann? Yeah. So yeah, so an todhchaí so má tá post faoi leith uait nó má tá cibé rud atá ar intinn agat i ndiaidh na hollscoile. Where's my machine, right? So, but where I see here in the news, so she largely in the foundation tograí éagsúla where ise want leis agus go raibh easpa ceirde théis baint amach. You know, bhí bhí mé súil liom féin ach uaireanta an mothaíonn sibhse cineál ní diúltach ach ní mothaíonn tú an-dearfach ó thaobh an teanga. Ní ó thaobh like teanga teanga, ní mé caint faoi seo but just kind of like I don't give a shit about like but very good I don't know obair mise anseo so táim i dtaithí ar kind of an slight cloiseann tú daoine ar an Bhéarla agus an taobh istigh de an phobal Gaeilge chomh maith. An-chuid diúltachas faoi stuff faoi leith, uaireanta stuff nach And then má smaoiním faoi na grúpaí éagsúla atá just ag déanamh stuff spraíúil trí Ghaeilge, sin iontach. Like an oíche nua sin sa chlub Disco Nuts. Like nuair a nuair a chonaic mé sin chonaic mé grianghraf and I was like ní ní fheiceann sé sin go siar siúd sa chlub. Like bhí grianghraf iontach agus bhí cuma air gur like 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 underground like rud like classic difriúil like DJ like bunker. Huh? An bunker EP. Yeah, like literally sin an cuma a bhí air. Like is nuair a fheicim an stuff sin I'm like like ná bac le aon duine atá ag gearán faoi stuff. You know, an rud is tábhachtaí ná ag baint sult as a cuid ama. It like tá siad go léir ag déanamh obair dheonach. Deir mar an gcéanna má tá tú bainte le club CLG má tá tú sa scouts má tá tú ag taighde agus like obair dheonach é. Tá súil agam amach anseo go rachaidh sibh isteach le postáil na Gaeilge bhuel go mór é ach you know faoi láthair you know i gcónaí tá sé nuair atá tú bainteach le pobal mar seo tá sé deas leanúint ar aghaidh le an na cineál imeachtaí a dhéanamh cibé duine atá thart leat. So sin an fáth go raibh mé ag iarraidh kind of tosnú mar seo a dhéanamh. So like na tograí ar fad a bhí Ciara ag labhairt faoi Gaeilgeoirí, Gaeil óga, Gaeilge Gaillimhe. Tá tá an méid sin grúpaí éagsúla, tá like gnó nó Gaeilge Cill like Cill Dara like mo chontae féin Gaeilge Cill Dara so is grúpa atá ag iarraidh go mbeidh siopaí, gnólachtaí i gCill Dara ag úsáid trí Ghaeilge. Agus fiú like Kneecap agus ceol nua-aimseartha atá ag teacht amach, fiú an dlúthdhiosca ceoil i mbliana like it's 4 hours like tá just an méid sin sin dlúthdhiosca atá ag baint amach againn. So nuair a fheiceann tú like an stuff iontach sin ar fad, tugann sé misneach dom. I don't know, an judge mar An so ar ais chuig an an nasc atá leis an leis an cheacht. So samhlaigh dá mbeadh sibhse nó tú féin in ann rud éigin cosúil le like an taisce nó sé sin gheal. Más féidir leatsa é sin a bhaint amach. Agus is féidir. Is féidir le aon duine má tá tú ag iarraidh rud éigin a bhaint amach agus tá tú eagraithe agus cuireann tú obair dhian isteach is féidir le aon duine a bhaint amach. So, an bhfuil aon duine ag iarraidh ba bhreá liom a bheith daoine kind of sásta cuid de ní chaithfidh tú gach rud a roinnt le gach duine sa like sa podchraoladh so tá tú ag iarraidh kind of a rá i ngach uile bosca céard a bhí ann agus ansin ag iarraidh cén nasc a bhí ann agus is féidir leat kind of plé is dócha go bhfuil spriocanna céanna ag cúpla duine sa seomra. So, therefore, my spiritual like Yeah, cé bosca song. So yeah, mar thaitníonn le Gaeilge mar theilifíseach, so like Gaeilge sa bhaile, yeah, ní bheinn amháin. Gaeilge sa scoil agus tá sé saghas measctha le sin mar bhí mé like stair le bheith like measctha. Éirím so mar dháta mar Agus ansin leis an uisce mar chaill mé féin chun bheith inár Then leis na scileanna pearsanta, dúirt mé like was mé duine ilteangach so like so really so flashing so obviously not American Fraincis agus Dutch. Okay, Photoshop agus like really mar sin mar Cumarsáid so rinne mé like crash course in cumarsáid agus sin So then typing like céard na iarraidh déanamh like na daoine chun máistreacht i gcaint mar rinne like tá mé déanamh foghlaimeoireacht so then tá mé iarraidh like cúpla duine eile ag so tá mé déanamh chun gairm céard a dhéanamh so yeah no b'fhéidir obair mar mhúinteoir nó like mar guidance counselor ní sé like conas gur féidir teanga a dhéanamh kind of lean mar a bhí mé but like tá an Ghaeilge ag an scoil agus ní bheidh like fáil leis na daoine agus nó cairde nó daoine eile nó nó b'fhéidir b'fhéidir go mbeadh Gaeilge and then on our way over to Good job, Nora. Yeah, I was just on a bheith déanamh na chuid aistriúchán le haghaidh na mbearán. Good job. Yeah, my good Well, d'fhreastail mé ar bunscoil agus meánscoil an lá, so like tá mo chairde ón scoil like labhraíonn muid Gaeilge le chéile mar bíonn muid le chéile agus yeah mar rinne like an rud céanna le like mo chairde ón ón Ghaeltacht mar bíonn muid agus faigheann mé glas uisce. So yeah sin saghas like na agus yeah tá mé déanamh céim sa nGaeilge agus ag obair sin Mo scileanna like tá mé ag déanamh scoile ar an meán so like i mbliana táim tar éis or like anuraidh d'úsáid muid a lán ceamaraí agus Photoshop agus like Avid Avid editing agus rudaí mar sin so is iad go bhfuil úsáid rudaí cosúil sin agus tá sna eagraithe Lá most of sa Ghaeilge agus b'fhéidir tríd an nó agus bhain an taistil agus yeah like nuair céanna like just coimeád ag like ag labhairt like as Gaeilge le cairde agus mar sin. So mate, so má tá tú let's say tá tú críochnaithe leis an scoil agus tá tú dul ag taisteal i d'aonar feadh bliana. Yeah. So conas go mbeidh tú úsáid do Ghaeilge? B'fhéidir ar dtús like an léinn ar an agus like má tá like in like like chun Yeah. Yeah. B'fhéidir blog Yeah. Yeah. Gaelic sa bhaile agus an Gaeilge a labhairt an an Gaeilge agus chéanna sa Ghaeilge agus mar cheannaire ag Gael agus ag obair san amharclann anseo sa bhaile. Agus ansin scileanna cumarsáide duine mé agus is féidir liom Bhí mé ag amhránaíocht agus ag aisteoireacht chomh maith. Agus amach anseo, cúrsaí géarchéime nó post mar aistritheoir agus ansin torthaí ceol agus amhránaíocht agus 3 Ghaeilge an chéad eile. Scrúdú tiomána a dhéanamh as Gaeilge agus bheith bainteach le coistí agus eagraíochtaí i mo phobal. And well, dul ina gcuid Gaeilge agus an Ghaeltacht ar na samhraí tháinig sé bliana sa ag obair san Ghaeltacht céanna i mbliana ag tús an tsamhraidh. Níl an Ghaeilge ar aon duine mo chlann-sa nó Gaelscoil nó ar ollscoil ar ar an mheánscoil nó bunscoil lán-Ghaeilge nó staidéar Gaeilge agus tá níos mó staidéar anois ins an ollscoil agus agus ansin chun Gaeilge anois agus de rá bhí mé faoi Ghaeilge an cheann agus bhí sé sin ar bhí sé níos óga but tá sé cuid Gaeilge nuair a tháinig an Ghaeilge so bhí sé sin iarraidh é a arís just chun a bheith ag caint seo. Nó rudaí pearsanta. Deir gach duine go bhfuil mé i ngrá an t-am ar fad agus is cineál mamaí mé do leath an ghrúpa so bím eagraithe an t-am ar fad agus rudaí mar sin. Is é an ceol, seinnim an guitar agus táim ag foghlaim an banjo fosta. Ba mhaith liom Gaeilge a mhúineadh. Is mhaith liom like rud éigin a dhéanamh fá choinne an córas oideachais a dheis níos mó trí mheán na Gaeilge like so like b'fhéidir like in sna meánscoileanna like rang ábalta like teanga na Gaeilge a phiocadh nó litríocht na Gaeilge a phiocadh sin go mbeadh sin níos fearr like bíonn de ghnáth níos mó suim ag daoine ins na teanga éagsúla like Fraincis nó Spáinnis bíonn sé ag foghlaim an teanga, níl sé ag foghlaim litríocht an teanga. So sin bhain mór an fosta. Podcast Gaeilge an Ghael. Just fáil an teanga an chuir Gael a dhéanamh na cúrsaí lean seo agus sin. Dúnigh mé taisteal in Tír eile, b'fhéidir, tá mé ag déileáil faoisne like you know trí mheán na Gaeilge so ní fhaighim mé cuid Gaeilge chun mé a ghlacadh. That's where I'm like we got any so like straight so. I don't hear that. Nuair a bhí an Freastal ar an Níl éinne eile ag an traenáil féin. So tá sé deas nuair a thagann tú ar scoil agus tá an Ghaeilge ag labhairt le duine eile. Tá mé ag staidéar Gaeilge anois agus ba mhaith liom bheith ag múineadh an méid sin. Ceapaim gur éisteoir maith mé. Tá mé fuinniúil agus tá mé cainteolaí go maith. Is breá liom an ceol agus déanaim go bréire maith. Mé ábalta go mbeidh an Ghaeilge ann sa todhchaí mar ba mhaith liom bheith i mo mhúinteoir agus ba mhaith liom a bheith ábalta spreagadh daoine óga an Ghaeilge a thabhairt. Ba mhaith liom coinneáil i dteagmháil le na daoine a bhí mé ar scoil leis, go háirithe mar níl an Ghaeilge ag daoine i mo theaghlach agus ba mhaith liom an Ghaeilge a labhairt níos mó. B'é an múinteoir a cheap mé an múinteoir sin an rud is fearr gur féidir le aon duine a dhéanamh ná an teanga a thabhairt do dhuine eile. Agus má tá scileanna like an mhúinteoir agus má tá tú rud like in ann réidh an daoine agus duine eile is féidir. Agus Tá go ar fad ar líon ar go mbeidh muid ag críochnú déanach. Um, so, ach b'fhéidir just an bosca deireanach, so an ceathrú bosca. So má tá an cúigear fágtha an dúiche ag iarraidh kind of an bosca deireanach a phlé, an bhfuil sé sin okay? Freisin agus just just cairde a choinneáil. Bhuel níos mó nascanna a chruthú idir na daoine leis an nGaeilge, bhuel níos mó rudaí le cur ar aon nós, ag scríobh ag oibre agus Go bhfuil obair le agus gur féidir go bhfuil ag déanamh múinteoireacht le múinteoir ag baint sult as an obair raidió ar siúl anseo agus is féidir le sin ar taobh. Cónaí ar le tamall ach iar an Ghaeilge a úsáid ansin is mó craobhacha idirnáisiúnta ann. Má tá anseo b'fhéidir seal atá ag cónaí sa Ghaeltacht an sin a fháil. Is dócha go is áit rud freastal ar imeachtaí agus tú i gcónaí idirghníomhú daoine so dul amach ag an bpobal agus sin something spreag agam go rud éicint atá leanúnach an oireachtas freisin. Beidh imeachtaí ann freisin ar bith. Is dóiche gan dabht like cibé a dhéanamh sa Ghaeilge go fóill mar pháirt mhór de mo shaol. Cibé a dhéanamh, you know, tá tréan cairde agus mar sin déanta agam leis an Ghaeilge ó tháinig mé chun na hollscoile agus like níor mhaith liom sin a choíche a chailliúint. So Mar dá mbeadh rudaí eagraithe go rialta just go mbeadh fhios agat go raibh tú ag bualadh le na daoine áirithe sin ar a laghad uair sa uair sa mhí nó ansin uair sa choicís nó cibé rud. Ansin níos faide chun tosaigh arís dá mbeadh páistí agam nó mar sin amach anseo ba mhaith liom go mbeadh siad tógtha trí Ghaeilge agus is dóigh go háirithe má tá mé go fóill sa tír go mbeinn ag déanamh iarracht le cibé eagraíochtaí atá thart orm in cibé baile seo mo chónaí ann go mbeadh go mbeadh fáilte leo agus déanamh muiníne leis. Chuir sé sin an rud a dúirt Marcus ar maidin ó Glór na nGael tar éis eisean ag rá like arís go maith leis an múinteoir like má tá tú maith chuig an chéad ghlúin eile is maith tú Gaeilge chuig chuig maith an chéad ghlúin eile like like sure sin so sorry. Molaim lean ar aghaidh ón chaint úrscéal agus ba mhaith liom a bheith ag eagrú imeachtaí mar is aoibhinn liom an craic sin agus an strus sin. Agus b'fhéidir ba mhaith liom a bheith ag scríobh as Gaeilge mar chaitheamh aimsire. So, ok, rachaidh muid síos ar sa togra stuff atá ann. Cén rud atá le déanamh ná foirm a athsheoladh isteach is there. Hey Paul, Oh. Hello, is sin Nora? Yeah. Hi. Go raibh míle maith agaibh. Ba Tá idirlíon agam arís, tá sé iontach. I think go bhfuil air thíos gach áit, so Yeah, tá mé ar hotspot. Chuir mise teachtaireacht ó mo thuistí ag rá nach raibh Wi-Fi. Yeah. So yeah. Conas tá siad gan é? Uh, ní dóigh liom go bhfuil siad ag maireachtáil ar chor ar bith. No. Yeah, so n'fheadar, caithfidh nach bhfuil sin againn san oifig ar aon nós, so sin go maith. Yeah, tá sé fós ag obair anseo ar a laghad. Oh wow. Yeah, so beidh mé ar hotspot ar feadh cúpla uair a chloig. Orla, bhí mé ag rá le Alison ansin, tá mise ag smaoineamh ar bóthar a bhualadh anois, ach an Oh yeah. aon rud nó an féidir An bhfuil grúpa eile ag teacht isteach nó an bhfuil bearna anois? Oh no, tá tá sibh go breá, leanaigí oraibh. Bhuel tógfaidh mé an ríomhaire seo tá muid fós caithfidh muid just stuff a chríochnú le na cumainn just an foirm aiseolais a líonadh isteach agus deireadh a chur leis an leis an lá agus then beidh muid réidh. Oh yeah, but níl aon, like, pé rud gur mhaith libh, like, is, is cuma. Um, beidh grúpa eile ag teacht isteach ag a sé ar aon nós, and tá mé in ann fanacht go dtí go bhfuil siad ann. Ok, yeah, well fanfaidh mise ar seo go dtí a sé ar aon nós. Oh no, but fág, chomh luath is atá tú críochnaithe, fág. Ok, well beidh mé fós thart ag glanadh, so ná bí buartha. Ok, brilliant. Ok, cool, go raibh maith agat Orla. Bye Aidan, thanks a lot. Conas ar éirigh libh inniu? Ok gach duine, just díreach le deireadh a chur leis an lá, táim théis foirm aiseolais a thabhairt amach ansin, so muna mhiste libh tógfaidh sé 3 nóiméad le líon isteach. Tá sé an-tábhachtach bhur gcuid tuairimí a chloisteáil maidir leis an traenáil. So bí ionraic. Ní bheidh mé maslaithe. Táim ag iarraidh fáil amach ar cheist. Literally ach chomhair an píosa tá ceist ann an aon rud gur mhaith leat a fheiceáil ar an traenáil an bhliain seo chugainn like aon is déanaimid seo daoibhse so pé rud a cheapann tú a bheidh go maith you know. Fonnmhar ó Choláiste na nAingeal imithe ach fuair siad bileog agus tá siad chun é a chur faoi. I take it seans go mbeidh mé leagan éigin ar líne? Yeah. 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 Hungover. Yeah. Mm. Yeah. Tugann sé Yeah. Yeah. Oh yeah. Yeah. Sin sin. Oh, sorry, about that. Seoladh an sin. Yeah. Aon duine eile críochnaithe? Yeah, just it's been really last minute. Huh? Oh yeah. For your colleague. Oh yeah. Oh. Like Gira shop. No, you're not. Oh yeah, I don't know. I'm talking Ok, b'fhéidir sibh agus sibh á chríochnú sin, táim just chun dul tríd an fhéilire, so just cúpla dátaí tábhachtacha. Tá 'fhios a'm go bhfuil seo gach duine ach fíor cur féin a chur orthu. So beidh an réamhbhabhta don chomórtas iascaireachta ar siúl an Máirt seo chugainn Seomra Gaeltachta Choláiste na Tríonóide. Agus an spriocdháta i ndiaidh sin ná ainmneacha airgid gach, sorry, uimhreacha ná ainmneacha, uimhreacha agus an t-airgead don Oireachtas. Agus mar a deir mé lena reachtairí ag tús an lae, táim dáiríre faoin stuif agus sin. Clár le haghaidh 24, an cúigiú lá is fichead. Tá Aogán an-dáiríre faoin stuif sin. Agus ansin Oireachtas na Samhna. So mar a bhí Louise ag rá ag tús an lae, beidh Oíche na Mac Léinn ar siúl. Táimid chun ócáid Facebook a chruthú, táimid chun an t-eolas ar fad a chur isteach faoi. Beidh an comórtas feistis ar siúl arís. So táimid ag iarraidh téamaí an-mhaith a fheiscint i ngach coláiste. Agus agus an yeah so an leagan amach an na uaireanta don stáitse ag Oíche na Mac Léinn an comórtas iascaireachta an stuif sin ar fad an t-eolas ar fad faoin lóistín beidh mé á sheoladh amach de réir a chéile chomh maith. An seachtú lá de mhí na Samhna, sin an spriocdháta don chomórtas GaelGreann. So bhí Pól ag labhairt libh faoi sin níos luaithe. Cuir isteach ar iPhone, an-éasca, just déan é. An tríú lá déag de mhí na Samhna, Gaeilge 24. Ar glacann an-chuid páirt Glacann an-chuid agaibh páirt gach uile bhliain. Is togra iontach é é dom. Tá scéal níos mó faoi? Ná labhair mé faoi níos luaithe tuigim sin scéal but beidh sé iontach an méid is mó cumann is gur féidir a fháil páirteach agus yeah tarlaíonn sé sa scoileanna but ba mhaith liom go mbeadh sé tarlaíonn sa tríú leibhéal freisin agus yeah bí ag rá is féidir píosa craic a bheith agat leis an rud freisin ar an lá dul go léachtaí agus ag iarraidh gan Béarla a labhairt agus bíonn píosa craic leis. Is rud a mholadh atá mise théis dul lánach go dtí ná Más oifigeach Gaeilge thú, go gcuireann tú ceist ar gach duine eile san aontas má ghlacann siadsan páirt. So, or nó ionadaí ranga eile nó cibé rud é sin an gabhar. Um, ok, so sin just an chuid eile de bhí níos chun dul trí gach rud. Ach um, an rud is tábhachtaí déarfainn ná an spriocdháta le haghaidh Glór na nGael, so an t-aonú lá is fiche de mhí na Nollag. Ansin beidh an mholtóireacht ar siúl, ansin gach rud a bhaineann leis an Ard-Fheis agus dúshlán. So beidh an clárúchán do dhúshlán críochnaithe ar an tríochadú lá is fiche de mhí Eanáir agus beidh sé ar siúl idir an cúigiú lá is an seachtú lá de mhí Feabhra. Agus sin beidh Bronnadh Ghlór na nGael, beidh an Ard-Fheis ar siúl ina dhiaidh sin, Seachtain na Gaeilge, na Gradaim Aontas Mac Léinn Éireann agus ansin i rith an tsamhraidh, níl 'fhios a'm an mbíonn an-chuid de na mic léinn ar eolas ach téann, bíonn Tionól Gaeltachta eagraithe ag Conradh na Gaeilge. So i mbliana bhíomar ar Inis Meáin, bhí sé thart ar an am a bhí aimsir den scoth againn, like bhí sé 30 céim nó rud éigin seafóideach agus muid ar Inis Meáin, bhí sé iontach. So Níl 'fhios a'm cén oileán a mbeidh muid ag freastal air i mbliana but tá súil agam gur Oileán Chléire atá ann. Méara Crosa. So bhí sé bhí sé iontach freastal má tá sibh thart i rith an tsamhraidh tá tú ag iarraidh freastal ar rud éigin spraíúil freastal ar an Tionól Gaeltachta like bhí an-an-am againn. Féile na Gealaí chomh maith agus tá an Tionól Gaeltachta thíos leo ansin. Tá sé chomh tábhachtach sin. Ach So, just le rá chomh maith, má tá am agaibh obair a dhéanamh leis an Oireachtas, so a bheith mar chriú thíos ag Oireachtas na Samhna, tá na foirmeacha ar an mbord amuigh ansin. Tá na huaireanta oibre, má tá sibh ag iarraidh, like, like, 2 uair a chloig, 3 uair a chloig, má tá sibh ag iarraidh páirt a ghlacadh leis sin agus cabhair a thabhairt dó, tá na foirmeacha ansin. Chomh maith, má tá sibh ag iarraidh Tá Peig théis leabhrán an-an-deas a chur le chéile faoin bhfostaíocht. So comhairle ar fad conas chun dul faoi agallamh, cúrsaí iarchéime le Gaeilge agus fostóirí Gaeilge. Tá an leabhrán an-an-deas. So pioc pioc é sin suas, tá sé éadrom go leor so is féidir é a iompar abhaile. So tá an bosca ansin agus muna bhfuair tú cóip den chomhairle tá sé anseo chomh maith. So Sin é, a chairde. Míle, míle buíochas as freastal ar an traenáil. Tá súil agam gur bhain sibh sult as agus tá súil agam go bhfuil bliain den scoth os ár gcomhair agus ní thig liom fanacht go dtí an Oireachtas agus an fad arís. So, go raibh míle míle maith agat. B'fhéidir an cailín seo, bhí sí, tá sí ag obair air seo le tamall maith, tá buíochas ar leith tuillte agaibh as fanacht, bhí mé go leor daoine, an buntáiste, buntáiste a bhí ann leis an bhfearas saor in aisce aréir, is míbhuntáiste atá ann an lá dár gcionn, ceapaim. So, yeah, b'fhéidir go mbeidh orm breathnú air sin, cé go bhfuil fear, you know, b'fhéidir fearas saor in aisce théis an traenáil, b'fhéidir. Ach an cailín seo, tá sí théis bheith ag obair air seo le cúpla seachtain anuas, ag cinntiú, níl a fhios agam an é 20 duine difriúil a bhí ag labhairt libh, nó níos mó ná 20 a bhí ag labhairt libh le lá nó dhó anuas, na daoine sin ar fad a fháil, gach rud a chur in eagar agus ag obair oícheanta déanach mar a bhí mé a rá inné. So tá bualadh bos speisialta tuillte agaibh. Ar an nóta sin, caithfidh like, ní bheinn in ann é a eagrú gan mo chomhghleacaithe, so caithfidh mé buíochas a ghabháil le Aoife agus Aodán Tá siad amazing. Bualadh bos eile daoibhse. Tá málaí an tugann síos nó an mbealach amach tá málaí de goodies freebies againn daoibh freisin. Sorry. Sarah? Tá sí thuas ar an mbealach amach. Okay. Cé amach? Yeah, dul amach Sarah. Bhfuil foirm aiseolais ag éinne eile? Yeah. Oh no! Not Look. Yeah, just saw you. Funny. Really? Okay, look, just, you know. Thank you, Mr. Obviously, not Yeah. Really not work. True though. Lyron. Nice one. I mistake like. Probably Asia, we've got people on us. Yeah. Yeah. I think Yeah, well, tá mé ag iarraidh like tape plate sin sin tá an rud céanna ar fud an freisin agus duine eile a bheith sin mar is fáil mar sin. An bhfuil sé ró an bhfuil sé ró messy má chuireann an Google Doc ar fáil do dhaoine for ansin airgead a Actually, I think we're Níl amach ag smaoineamh faoi ach má bhíonn ag you know tape plate sin ar fáil. Agus is dócha go mbeidh an-chuid ag teacht isteach ar na DM crazy. Tá sé go Oh, right, yeah. So, like, when when was it on and like, when was it on like, Dini, Aon just má tá sí run Yeah, by your own call. Is dóigh liom go bhfuil An bhfuil sé like an Sarah ó léir ar like an Is cúrsa comhfholláine B.Ed conas go bhfuil tú saor ó Bhí mé i mbun comhrá faoi chomhrá an Bhí mé ar beagán ag déanamh Hi, a chairde, conas tá sibh? Agus ní raibh teagmháil a dhéanamh. Oh really? Yeah. Hi, Muintir Luimnigh, conas tá sibh? Ar Muintir Loch Garman, mo leithscéal. Hi, conas tá? Come on now, bhfuil sibh réidh le dul nó tuigim go bhfuil Ó, tá tú briseadh suas beagáinín. Ha? Hello? Faoina anois. Ó, tá an bhfuil snow sin? Mo leithscéal, tá bhfuil tú in ann mé a chloisteáil ansin, bhfuil sin níos fearr? Now sin níos fearr anois, yeah. Bhí tú briste suas. Iontach ar fad. Agus an bhfuil sibhse ceart go leor le tosnú anois? Ó bhfuil tusa ceart go leor le tosnú anois? Yeah, just, yeah, just nóiméad. Tá, tá duine eile ag teacht freisin. Um, ach níl sé anseo fós, ach beidh sé ceart go leor. Okay, well, is féidir liom teacht ar ais más mian libh. Ar raibh 5 nóiméad? Ok. Yeah, 5 nóiméad, bhfuil sé sin ceart go leor? Yeah, sin, sin ar fheabhas ar fad, yeah, bye Rebecca, go raibh míle maith agat. Go hiontach. Rooting tree fest. Peter Office. Yeah. Oh yeah? Yeah. He's like. Yeah, like a rock. Oh, well, listen, good Alison. Remember that? No. Okay. I b'fhéidir go dúirt but ní cuimhin. Cad é an rud seo? Just arrived in Seo é clár. Seo an sin an um, má tá tú freastal ar an spórt. Yeah. Spórt. Oh, you're right there. Spórt. Oh, sorry. Yeah. It's not usually for like talking we're all the the bar. So an bhfuil téama maith agaibh? Well, ní fearr ná do Tá mé tá tá what tá tá an Gaeilge ar business proposition agam. Oh, like bring you? No, an an proposition of leid le haghaidh leid. Oh, no, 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 no. See, Is féin sásta leid a bhfuil Níl mé sa céim a I think definitely full like tá. Like no clue definitely. Oh, see bhí bhí téama bhí dhá théama maith againn agus ansin bhí mé ag an-claim i dtreo an ceann eile ceann ar sé níos fearr but then Ní chuid féidir. amháin ar an gcois an-claim stick áirithe agam chun like chun leis suas mar seo agus ceap like dúirt siad fiú má théann siad leis an rud eile nó leis suas mar seo. chuid just be consistent agus ar mé go No, but bhí níos mó daoine, like measaim go raibh Bhí mé ag iarraidh bheith níos go mbeadh daoine rud éicint gur gá duit bheith níos cruthaithí, if you get me. But bhí mé like thaitin sé go mór liom é sin anuraidh go háirithe sa chéad bhliain bhí mé ábalta daoine ó mo chuid ó mo choláiste féin a aithint go héasca. Ó tá mé fós beo. Ó níl. An bhfuil? Tá. Tá tá duine ag eile ag ha? Ó no, tá ceann eile agam. Zero viewers. An leat an nótaí sin? No, ó, An raibh éinne chun ceapairí a ithe? Tá dhá bhosca mór istigh ar chúl atá fós lán, nach bhfuil? Tá. Agus tá cinn le Clinton, ceapaim, b'fhéidir gur an raibh siadsan i gcomhair duine cúpla bliain eile agus. Rachaidh mé timpeall go dtí Dún Dealgan b'fhéidir leo. Yeah. Yeah. Comhrá ar lá mar seo. Ag cur le Alvin gach Beidh sí, beidh mé agus ise ag eagrú orainn. Mallacht tae agus mallacht leamóin. Now, is dóigh liom go mbeidh siad ag go luath anois. Now, an dtógann tú siúcra? Ní thógann tú. I do. No, well, no, ní thógann tusa siúcra. Tógann tú b'fhéidir píosa beag malla, okay? Anois. Malla, píosa, just spúnóg. Lán siúcra agus go agus. Why is the can you stop? That's your grand. He's the expert in these things, isn't she? Queen leat an ceann deas. Sweetener. No, malla, honey, an ceann speisialta. An cuimhin leat an ceann speisialta? Okay. I'm to dip some chocolate. No. And then we were like, oh my god, sorry. No, tú bheith go maith, okay? Gan aon Agus faigh éadach. Anois, Okay. S O Hi, a chairde. Ar beo anois Anna. An mbeadh sibh réidh le dul anois nó? Níor tháinig, níor tháinig an fear eile fós ach tiocfaidh sé, beidh sé ceart go leor. Ok, iontach. Bhuel, beidh mé ar an dtaobh eile anseo ar aon nós má tá aon fhadhb nó aon rud ó thaobh rudaí teicneolaíochta, ach seachas sin, beidh mé thar n-ais libh píosa beag roimh a 7. Ok, go hiontach. Iontach, agus míle buíochas, súil agam go mbainfidh sibh sult as. Á bhuel, ní, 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 ag teacht siad ar ais isteach. Níl aon stad. So, now, tar isteach anseo agus dún an doras le do thoil. Agus ná Anne-Marie, have a peek. Okay. So, cad an raibh tú ag an gcruinniú an tseachtain seo caite. An tseachtain seo caite bhí bhí agus bhí ann bhí bhí ann agus bhí agus cad a cad a tharla raibh aon raibh slua tá go leor yeah. Yeah a raibh a raibh Mary Ford ann. Bhí Mary Bhí sé níos fearr yeah. Tá sí tá sí níos fearr yeah. Ah yeah yeah. Dún an doras le do thoil. Agus má tá mé tú. Go maith sna grúpaí eile freisin, bhí go léir ag caint agus Cheers. Dúirt mé agus níl aon Bhéarla in san sin, okay? So, agus ná Tá sé anseo le haghaidh na boscaí. Ó aon chúis eile. So, tá Pearse 7 mbliana d'aois. An bhfuil Pearse? Tá tú i rang a haon, an bhfuil? Sa Ghaelscoil? Ok, seo John. Hi John, bhfuil tú caillte? Múinteoir Éabha. Múinteoir Éabha, sin deas. Agus an mbeidh aon laethanta saoire ag teacht suas go luath go mbeidh? Oh, oh mo Dhia, oh ok. Samhain ag teacht So, go mbeidh. yeah, yeah, Agus an mbeidh tar ar ais go Dún Chaisleáin agus cas ar chlé nuair a nuair a shroicheann tú an tá oifig an phoist ann. Oifig an phoist, cas ar chlé ansin agus go díreach ansin uair go leith, oh no, uair go leith, míle go leith ar an lámh chlé, míle go leith ar an lámh chlé. Tá táimid amach faoin tuath. So um, um, ar an ar an ar an mbóthar díreach agus uh, rachaidh tú thar an an um, scoil agus an reilig ar do lámh lámh dheis agus tá tú ar an ar an mbóthar ceart ansin. Agus just díreach ansin agus So tá tú bhfuil bhfuil culaith nó Yeah. agat freisin? Yeah, yeah, okay, okay. Okay, slán. Tá John ina thaobh straight. Ach tá tú so tá sé cur mar gheall ar ar an samhain atá ag teacht suas go luath tá deir sé go bhfuil féasóg aige. Féasóg aige? Féasóg? Féasóg Féasóg the vampire a dúirt sé. Oh! Oh, beidh tú Tú dul timpeall? vampire le haghaidh Oíche Shamhna. Oíche Shamhna, sin é sin a deir sé. Okay. Sin ceart go leor. Agus culaith agus culaith a deir sé. Culaith culaith vampire freisin, an ea? An mbeidh clóca ort nó clóca dubh, clóca dearg? Tá tú ag scoilt an cé ansin. Well, cén cén dath a chóta? Ní bá. Bhí sé dearg agus réidh fé. Ó, like fuil, an ea? Okay. Agus cad faoi Grace? An mbeidh aon mbeidh aon rud chun cur ar Grace ar Grace? Mar sciathán leathan? Ó bhí! Each! Mar sin é. Ó! Culaith culaith buí agus dubh ann. Agus ní bheadh scanradh daoine ag dul ort nó timpeall nó mbeidh tú mbeidh tú ag dul timpeall ó tigh go tigh nó go dtí na gaolta nó cad a tharlaíonn? Well, you see, níl a fhios agam i mbliana. An mbeidh tú ag teacht chuig chuig Jack and Amy? Yeah? Okay. So, an col ceathracha atá níl siad anseo ach de ghnáth téann sé leo mar tá siad ina gcónaí in eastát tithe. So tá a lán tithe ann agus tá muidne inár gcónaí amach faoin tuath so níl aon níl aon saghas comharsana dúinn. Bíonn bíonn cúpla nó timpeall na háite anseo na. Yeah. Bhí uair amháin ann nuair a bhí Sin an ceann deireanach, okay. Bhí sé éasca dul dul timpeall sa you know ó tigh go tigh you know kind of mar bhí sé sábháilte. Ach anois nó tá tá rud timpeall agus mar sin you know mar Yeah, well níl sé chomh sábháilte bíonn a lán teaghaisí arda Ó sea, sin an rud is dócha yeah. Yeah. Agus cúpla uair chuireamar tine cnámha lasmuigh. Ó sea, sea. So bhí sé sin go deas agus tháinig daoine istigh ón sráid. Yeah, sin mar atá, yeah. Yeah, is rud is rud mór leis an teaghlach seo. How long till Christmas? Cad é? Cén fhad cén fhad don Nollaig? Seachtain is 10. Sin an No, ná tá sé ag imeacht. Tá John caillte fós. Hi. Ok, yeah, well, lean ar aghaidh. Tá tú ar an mbóthar ceart, so lean ar aghaidh agus um, uh, rachaidh tú thar Bóthar ar do lámh chlé agus coinnigh ar aghaidh, tá sé bhungaló i réidh agus muidne an ceann deireanach agus lasfaidh mé tá tá lampaí ins an gairdín agus lasfaidh mé na lampaí so beidh sé Peil, an maith leat peil? Agus an an imríonn tú an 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 iománaíocht freisin? Yeah, no, no, le díreach Le cén cén foireann? ar an just coinnigh díreach thar an thar an yeah, okay? Shells. Okay, The done. Chandeliers. The Chandeliers. So, now, tá John ar an mbóthar thart. Ár gcara ag teacht. Bhfuil bhfuil sé caillte? Yeah. Bhí sé bhí sé i gCrosa Beaga. Ó, míle. Yeah, chuaigh sé go dtí bhí sé ar an an trasnán. Níor úsáid sé an rud a thug thug mé thug mé an an Eircode. Hey, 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 no, no, ní féidir. Ní féidir. No, má tá daoine ag ag faire orainn. Okay? Agus cad a dúirt mé faoin teanga istigh anseo? Cad a dúirt mé? Tá sé an-mhaith. Tuigeann sé gach rud atá ar Ó, tuigeann sé gach rud agus tá sé in ann gach rud a rá freisin. Now, here's, caithfidh tú, caithfidh tú teacht ar ais ó sin. Bíonn a lán daoine as ag féachaint orainn, orainn, okay? So caithfidh tú, now, is féidir leat suí anseo. Now, hey, cad a rinne tú ar scoil an tseachtain seo? Aon rud suimiúil? Gaeilge? No. Aon amhrán? Ar chan tú amhrán, an gcanann tú amhrán ar scoil? Bíonn siad ag canadh? Bíonn? Ah, bíonn. Ní chreidim nach mbíonn siad ag canadh. Bíonn siad. Bíonn siad. Bíonn siad. Cad tá cearr? My bum just crushed. Okay. Ar aghaidh go sa chistin. Okay. Um, féach amach as an fhuinneog ansin, le do thoil, chun bheith ag féachaint amach le haghaidh fear, like, Oh, tá, yeah, okay. Téigh go dtí, téigh go dtí an doras agus é That one or that one? Right, That one? an, an, an príomhdoras agus oscail é agus ná lig isteach na madraí, okay? What do I say? Tar isteach agus fáilte. Coinnigh, coinnigh, ó, ok, labhair le Máire as Gaeilge, caithfidh tú labhairt as Gaeilge. Sea. So ar mhaith leat amhrán a chanadh? Tá guitar agatsa? Ar mhaith leat éisteacht liomsa? Déanfaidh mé amhrán duit. Right, ok. Cad faoi sin? Déanfaidh mé amhrán duit. Yeah. Bhfuil tú réidh chun éisteacht? Yeah. Right. So seo amhrán. Tá mo ghrúpa, tá mé i grúpa ceoil, right, agus tá mo ghrúpa ceoil, tá siad chun ceolchoirm a chur ar siúl agus táimid chun, tá mé chun amhrán a Seo John dhéanamh. agus Seo seo John. Pierce. Bhí John, bhí mé díreach chun amhrán a chanadh. Okay. Sea, mar bhí, bhí, bhí sé chun éisteacht liom mar tá, Pierce. tá, Is féidir leat suí mar sin. Tá súil agam nach bhfuil nach mbeidh sé ró ró rófhada an an t-amhrán. Tá sé Ar éirinn No, tá sé go deas, okay. Lean ar aghaidh, ar mhaith leat go caint féin Tá ár ngrúpa ceoil istigh chun chun ceolchoirm a chur ar siúl ceann cúpla seachtaine ó san Riverbank. So is maith is maith leo Is maith linn kind of amhrán amháin a dhéanamh as Gaeilge. So titeann sé titeann sé ormsa. Titeann sé ormsa é sin a dhéanamh. So ní raibh aon cleachtadh agam go dtí seo. So Bhí gá cleachtadh. Déanfaidh mé seo mar chleachtadh. An mbeidh sé ceart go leor? Bhfuil tú réidh, Pearse? Tá sé ag iarraidh ceachtanna a fháil, nach bhfuil? Now bíonn bíonn ceachtanna ar scoil ach caithfimid na sonraí a fháil amach. Well tá suim aige anyway, nach bhfuil? Yeah, tá suim aige. An bhfuil aon dánta agat ón scoil, nó? Aon dánta beag? No? Cad tá? An ndéarfaidh tú dán dúinn? Dán. Ó. Tá, tá. An bhfuil aon dán agat? Ó. As Gaeilge. Ó, no, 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 as Gaeilge. Istigh anseo an Ghaeltacht amach, ok. Bhfuil ar thóg tú sos maith i ndiaidh an turas? Cén turas? An turas deireadh seachtaine. Ó, an turas deireadh seachtaine. Ó, bhí. An Rinn. Ó, Yeah, yeah. Agus an time nuair atá tú ag an bord, bíonn tú ag lorg an time, ní bhíonn tú ag lorg an tí. Tá sé sin suimiúil mar nuair a bhí mise óg théinn go dtí bhíos i Conamara agus bhíos i ar Oileán Chléire agus agus bhíos ag dul go dtí Corca Dhuibhne freisin. Ach ní raibh fhios agam go raibh, you know, níor níor chuala mé mórán mar gheall ar an nGaeltacht ansin. sa Roinn ar chor ar bith so bhí ionadh orm nuair a dúirt fuair mé amach ó chara b'fhéidir go raibh aithne agatsa ar an Dr. Barra O'Mara Oh, yeah, Barra, yeah. Yeah, Barra síos go dtí Daonscoil Mumhan gach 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 bliain agus dúirt sé liom mar gheall air agus thosaigh mé ag dul síos ansin go dtí an coláiste gach bliain agus anois bhíos ag smaoineamh air le déanaí agus anois ceapaim go bhfuil mé ag dul síos le 20 bliain. Tá sé sin saghas scanrúil, you know. Yeah. Ach ag an am céanna bhí an rud céanna a tharla domsa nuair a tháinig mé síos mar bhí gosh tá canúint faoi leith acu anseo agus Yeah, oh yeah. ní raibh fhios agam, you know. Yeah, níor chuala mé riamh. Tá suim tá suim againn. Yeah, yeah, yeah. Ach bhíos bhuail mé le cara liom i bPort Láirge ar an Máirt seo caite agus bhíos ag rá go rabhas ag an Ghaeltacht agus bhí aithne acu ar Liam Suipéil. Oh, yeah, yeah. Agus ar na manaigh, na beirt manaigh a bhí i Bonaventure agus Uinseann. Oh, oh, yeah, yeah. Bhí seisean ag rá faoi. Oh, yeah. Agus is dócha go ndeachaigh na lads seo go dtí Mount Melleray. Oh, yes, sin é, yeah, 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 bhí mar in Agus bhí ana, bhí ana grá dó ag Bonaventure cosúil le ag Liam Suipéil. Yeah, okay. Is dócha gur an-fhear é ar fad. Ar Liam? Ar, no, ar an t-athair Bonaventure. Tá sé tar éis bás. Yeah, yeah. Bhí mé bhí mé thíos ag deireadh arís ag deireadh mí Lúnasa arís an bhí lá agus faighimid seans ann agus na hamhráin a chleachtadh Na na ceachtanna anseo ní raibh sí now an rang ard ní raibh sé chomh dian mar a bhí anuraidh. Ach b'fhearr liom, b'fhearr liom an rang Ach ní raibh sé chomh dian i mbliana ach bhí níos mó meascán san rang i mbliana. Anuraidh just a bhí saghas dhá chaighdeán agus agus scoilt siad iad. Ach i mbliana tháinig tháinig daoine daoine le an-an-bheag So so bhí siad i rang agus agus Bhí quiz ann. Oh yeah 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 ar ar an ar an gclog like you know so i ndiaidh i ndiaidh an gclog agus fuair fuair Piers bonn do iománaíocht. Wow. Very good. Good man. Yeah. Under eight. I was going to ask you what age you were. Cén aois tú? Seven. Seven? Abair as Gaeilge. Seacht. Ah, no, is féidir leat é. No, freastalaíonn sé ar an nGaelscoil. Tá sé ceart go leor. Tá sé feithíocht. Agus tá iomáin agat agus sliotar, an bhfuil? Maith fear. Tá iomáin briste ansin. Oh. Tá sin Tá an bonn, tá an bonn. Oh, Sin ceann den chol ceathrar. Sin a tharlaíonn uaireanta, yeah. Oh, yeah. Agus Bhuel, tá tá cara ag teacht ar cuairt dom ó na Stáit Aontaithe ag an deireadh seachtaine seo chugainn agus caithfidh mé camán a fháil amach do na garmhac. Yeah. Bíonn sé ag imirt baseball. Agus dúirt mé leis, bhuel bhíos, oh no, ach bhíos ag imirt baseball nuair a bhíos ann agus bhí bhí ionadh orm go raibh mé ábalta an liathróid a bhualadh. Agus dúirt mé, bhuel bhí an iománaíocht á dhéanamh agam. Right, yeah, yeah. Nuair a deirtear hurling i Meiriceá, Tuigeann siad go bhfuil tú very trying Oh, oh, yeah, sin, chuala mé é sin, yeah, yeah, yeah. Tá an focal ar Well anyway. Ag caitheamh, ag caitheamh, ach bhíomar ag labhairt faoi áirithe. Orla, bhíomar ag labhairt, bhíomar ag labhairt faoi an an síneadh fada. Agus an tábhacht den síneadh fada. Ach Orla gan fada sin. Bum. So tá sé an-tábhachtach má chuireann tú Orla ar chéiní an fada. Ó, go mbíonn tú ar Áine ó Connachta atá sa Ciorcal Comhrá. Oh yeah, yeah. Bhuel, d'iarr sí orm cófra a chur le chéile ó IKEA. Oh right, Sa okay. teach nua. Yeah, yeah. Agus chuaigh mé ar an rún agus Oh, go hiontach. Tá seo iontach. Yeah, well bhí sé ag labhairt faoi agus agus Oh, no, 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 seana seana teach déanta Déanta suas cosúil leis cosúil le yeah agus cad é an an teas atá tagann an teas ón aer. Oh yeah, an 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 sin yeah yeah. Agus gach rud déanta suas le crainn. Bhfuil siad sa bhaile mór nó? Peter Square. Yeah, um, uh, you know an ré ina raibh um, Dr. Duncan. Oh, sea, An ré sin. yeah. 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 Agus tá cara ón Arts Centre in Ceathair. An Oh, an, yeah. Yeah. Agus bhí mé dúirt mé le Áine, oh, test yeah. Yeah, yeah. Chuir le No, no, Tá sí Coinníonn sí yeah, yeah. Agus um, um, Yeah. Yeah, no, well, Well, cad sí Indian is agus agus garbach in Yeah. an yeah. Yeah. So agus ach ach um, fear léi just Fan le le yeah, yeah. Ach, Ach, Yeah. yeah. Yeah, Yeah, yeah. And that's going, that's the group of Yeah. Oh, tá, tá. Agus agus um, just an Gaeilge um, just an Gaeilge chéad seachtain ar Is um, uh, Well, bhí mé ag labhairt leabhar Gaeilge agus bhí mar ag labhairt faoi an easpa leabhar Gaeilge agus dúirt sí well caithfidh siad like an méid seo a cheannach agus ní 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 siad iad a dhíol agus um, ach dúirt sí tá ceathrar nó cúigear a thagann isteach go rialta agus tá a fhios acu go go bhfuil an Ghaeilge aici, d'fhreastail sí ar an nGaelscoil agus labhraíonn sí Gaeilge léi. So um, muid ag labhairt faoi seo trasna Loch Garman, tá sé seo ag tarlú anois i sna gnótha difriúla like, um, mar tá na na iardhaltaí ó na Gaelscoileanna ag teacht amach anois ag obair so tá níos mó Gaeilgeoirí sna Níl siad coscom nach bhfuil siad ar fáil sa leabharlann. No, no. Bhí cur ceist b'fhéidir go mbeadh sé deas iad a fháil ansin, you know. Now you see tá a lán tá a lán leabhar deasa um, Gaeilge uh, ach tá sé deacair a fháil, you know. Um, ach le haghaidh déagóirí agus agus foghlaimeoirí yeah, yeah. No, like, tá sé deacair a fháil, like, you know, tá sé tá sé Tá roinnt mhaith actually, you know, sa leabharlann tá Yeah. Tá Tá sé agam sa chistin agus leabhar Gaeilge. sé fós ag feidhmiú ansin. Agus inis dom, cad é seo comhrá? Right, so comhrá 800. Um, uh, tá triail ann chun taifead a dhéanamh um, comhrá sé an chlog a choinneáil ar siúl. Ó sin. Agus thosaigh sé is dóigh liom naoi a chlog an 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 Luan seo caite go dtí naoi a chlog an Luan seo chugainn. So tagann daoine uair gach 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 grúpa uair agus just labhraíonn siad le chéile agus táimid ar taifead ansin agus tá píosaí le le feiceáil ar YouTube píosa ag ag féachaint fágtha de réir agus agus píosa inniu agus Ghlac a lán daltaí páirt agus agus tá seisean go Agus bhí meánscoil meánscoil Garman páirt ar líne freisin. Agus cad tá orainn a dhéanamh Tá á dhéanamh anois. Ó tá mé le Ó ceap mé Ó sé sin tar éis a sé. Agus tá ag éisteacht le leis an gcomhrá. An domhan ar fad ag éisteacht. Tá súil againn. Mar a deirtear famous last. Tá Ach tá sé á chraoladh beo ar líne. So. Má tá an faoiseamh Nuair a tháinig sé isteach ar Bhuel níor thuig mé cad a bhí á dhéanamh. Agus sin an fáth go ndúirt mé le Pearse gan aon Bhéarla a labhairt mar is féidir leis Gaeilge a labhairt. Agus tá an-tuiscint aige nach bhfuil? Tá. Níl sé ach isteach agus tá just taispeánann sé an obair iontach atá á dhéanamh ag na Gaelscoileanna. Ó taispeánann. You know, nuair a chuaigh sé you see, ba bhreá leis cur isteach orm. Sin rud like, you know, yeah. So, nuair a bhí sé amach dúirt sé An-scanrúil ar fad mar i gcónaí bím ag rá nach bhfuil sé ceart go mbeidh sé ag féachaint air. Oh yeah. Yeah. So, you know, bhí sé just Agus cá bhfuil an Ghaelscoil? An ceann i Loch Garman? Yeah. White Rock. Oh, White Rock. Taobh thiar de Naomh Seosamh, an halla Naomh Seosamh ansin. Yeah. D'fhreastail m'iníon is dóigh gur sin. D'fhreastail sí ar an nGaelscoil agus yeah. Agus iníon agus. Yeah, iníon agus mo mhac. Aon mhac amháin? Yeah. Agus garpháistí. Oh, yeah. Agus an triúr? An triúr, yeah, triúr. Ceathrar agus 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 an an mac. Agus tá ceathrar Beirt beirt yeah. Corcoran. So Pearse agus Grace. Yeah. Agus ansin ansin Jack Jack Daniel agus agus Amy Lou. Yeah. Nuair a bhí nuair a bhí Jack Robbie Jack Daniel. Yeah, Jack Daniel, yeah. Agus dúirt duine éigin ó agus nuair atá iníon agat cad a chuireann tú uirthi? Smirnoff Ice. Ó, cé chuir Jack Daniel ar a mhac? Agus bhí siad faoi Daniel Jack. Yeah. Agus ansin bhí sé Dan Redden, sin. You know, an bhfuil aithne agat ar Dan Redden? Garda. Le clú agus cáil. So dúirt sé no, tá Dan Redden amháin. Yeah. Well, chuala chuala mé faoi faoi Redden ó Thíos agus bhí Neville agus Kid mar sloinnte ag a thuismitheoirí agus cheap mé go dtugadh siad Neville Kid air ach ní tugann siad Kid Neville air. Agus bheadh sé cosúil le buachaill bó Kid Neville. tá Tá deartháir céile agam a rugadh sna Stáit Aontaithe agus nuair a thosaigh sé amach an saol bhí sé ina bhuachaill bó ceart. Oh right, Yeah. okay. Agus Kid Dakota a tugtar air. Oh yeah. Agus Wow. ansin, yeah, tá pictiúr agam agus é ina shuí ar bharr capaill agus cosúil le buachaill bó ceart. Oh, an real deal, sea. Agus ansin chonaic sé ag múinteoireacht go dtí an ollscoil agus agus chríochnaigh sé ag múineadh na daoine fásta san ollscoil agus na daoine aosta agus bhí saol an bhuachaill bó caite aige. Nuair a bhí mise i mo dhéagóir, bhí aithne agam ar na fíor-bhandaí ó Colombia. Oh wow! Amach amach now, fíor fíor agus Phós sé, phós sé bean Éireannach agus fuair siad mar, mar tháinig siad chuige an chiall ceart agus, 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 agus tháinig sé, tháinig sé ina, mar bhí, bhí lánúin acu agus bhí sé ag iarraidh, yeah, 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 ach ná, ní, theip air in aon chor. Sna seascaidí bhí, bhí, Juancho, Juancho. Seascaidí bhí, bhí cara ag duine de na grúpa Colombia agus Juan a tugtar air. Agus tháinig sé go dtí an doras uair amháin agus an ghruaig curtha síos go seo. Agus d'fhéach mo dhaid air agus beag nár chaith sé amach an gairdín é. Nuair a bhí mé óg is bhí bhí mé ag obair bhí mé ag obair deonach le bhí hospice ann agus do bhí do bhí áiteanna i Colombia, Peru, Ecuador, Pakistan, Bangladesh agus i Learpholl i Sasana agus bhí mise ar ndóigh ag obair i Sasana agus but just an meascán daoine agus nuair nuair a smaoiním faoi anois bhí sé an-aisteach na daoine a bhualadh Bhuel tá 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 an Bhreatain Mhór mar sin, you know, bhí Yeah. Well ní raibh ag an am ag an am sin ní raibh an méid sin bhí bhí Ná le daoine ó Well, Éirinn agus daoine ó Éirinn agus gach áit, you know. Bhí mór mór ag an am sin. Ach ach na na daoine as Meiriceá Theas ní raibh sé sin no agus so tháinig cailíní as Peru agus Ecuador agus Colombia agus gach áit, tháinig siad chun traenáil mar banaltraí agus ar ais ansin go dtí na na hospices amach ansin you know so bhí sé yeah ag Mar bhanaltra. yeah well bhí mé i mo dhéagóir bhí mé mar mar chuideoir like you know in san hospice like yeah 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 Is cad a dhéan tú ansin nuair a bhí tú fásta suas sa raidió? Bhuel, bhíos i mo bhanaltra agus ansin bhíos i mo chéile agus i mham agus ansin now you see tá mé róbhog. Ó, tuigim, yeah. Bhí cara liom nuair a bhíos i mo dhéagóir agus chuaigh sí go go Londain chun traenáil mar bhanaltra do leanaí agus nuair a fuair an chéad duine bás bhí sí briste agus ceapadh í a thabhairt abhaile. Agus agus just nuair a tháinig na páistí féin just like oh yeah. So So ansin leis na ríomhairí agus rinne traenáil mar rúnaí. Sin well bhíos ins a tiománaí tacsaí freisin. D'oibrigh mé agus d'oibrigh mé ar an ar an tógáil Óstán na Pointe bhí mise an Oh, in Éirinn a bhí tú ag obair? Oh yeah, oh no, ní raibh mé, no, no, tháinig mé, nuair a bhí mé, nuair a bhí mé fós ina déagóir, tháinig mé ar ais, is as Droichead an Chaisleáin mo dhaid. So, no, ní raibh, ní raibh suim dá laghad agam fanacht i Learpholl. So, yeah, Ní raibh ní raibh mé ag ag tiomáint go go dtí go raibh mé 40 bliain. Gach rud a thosaigh ag 40. Saol nua. Saol nua. Saol nua. Yeah. Oh yeah, bhí mé bhí mé ag dul le oh yeah Bhí bhí sort of 2 bhliain d'aois ag an am sin so yeah. Ach nuair a bhí mé i Learpholl I ndáiríre, like, thosaigh, thosaigh an Ghaeilge liom le amhrán. Yeah. Ag amhránaíocht? Yeah, well, ag éisteacht ar dtús, ag éisteacht leis na County Brothers agus Ó, sea. agus Éamonn Mac Craith agus, Ó, sea. you know, agus ansin do bhí Bráithre Críostaí, Colmán Ó Briain agus thosaigh sé ceachtanna ins an Ionad Éireannach. Éireannaigh i Learpholl so agus rinneamar buntús caint. Ach nuair a nuair a chuaigh na páistí ar scoil sin nuair a thosaigh sé i ndáiríre mar bhí mé ag déanamh an obair bhaile leo agus ag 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 teacht leo leis na leabhair. Now roimhe sin bhí mé bhí mé ag scríobh litreacha as Gaeilge agus Bhí cara dom ó Chicago. Bhí mé ag scríobh litreacha as Gaeilge leis. So just i gcónaí agus Bhuel sin mar a bhíonn sé, you know, bíonn suim agat ar dtús agus ansin. Agus is dóigh liom freisin tá baint idir teangacha agus ceol. Ó tá. Agus idir teangacha agus náisiúnta. Ó tá sé, yeah, yeah. Agus trí na hamhráin ar dtús a chur sa Ghaeilge freisin. Yeah. Bheith ag éisteacht le go háirithe an sean-nósanna. Oh yeah. Conamara agus mar sin agus chuaigh an chuaigh an ceol chomh chomh deas leis na focail agus sin. Yeah, yeah. Bhuel, bhí an-bhaint agam leis an ceol an fidil a chasadh ach ní rabhas ábalta amhrán a chumadh mé. Ach tá an ceol i mo cheann i gcónaí, you know. Téann tú go dtí na ceolchoirmeacha agus mar sin. Yeah, oh yeah. Ní bheinn ábalta maireachtáil gan ceol. Ní féidir liom canadh. Yeah. Brón. Yeah, bhíomar ag caint faoi sin tráth mo mham agus mo mham. Ó níl. Ó sea, feicim é. Ó go bhfóire Dia orainn. Yeah, tá bosca sin. Yeah. Tá sí socair go leor so. So nuair atá na deartháireacha in ann teacht abhaile. Just lazy very an amharc agus an question agus dúramar b'fhearr linn an amharc a chailleadh ná an you know b'fhearr linn bheith le leis an cheol you know sé an-deacair well deacair aon rud a Oh, it's an-deacair. Ní féidir liom blastú anois. le cúpla bliain. Boladh a fháil ó aon duine agus tá sé an-deacair. Bhí mo pháistí, you know, bhí mar a rá ó bhí Agus ní smaoiníonn daoine faoin Ní smaoiníonn daoine faoin boladh nó an blas. An dtiocfaidh sé ar ais? No, no, dúirt an dochtúir nach dtiocfaidh. Dúirt sé b'fhéidir go bhfuair mé virus nó mar sin agus Agus táim cinnte gur athraigh roimh roimh an stroke níor ól sé ach amháin tae, níor ól sé caife chor ar bith, ach i ndiaidh níor ól sé tae ach amháin caife. Agus táim cinnte go raibh go raibh go raibh blas níos láidre de dhíth. Ní thuigeann na dochtúirí cén Cén rud a tharla. Cén rud a tharla. Agus well no, rinne mé iarracht an dochtúir a fháil amach agus dúirt na dochtúirí níl a fhios ag éinne cén fáth. Ah well. Bhí uncail agam agus bhí dyslexia aige. Droch-dyslexia. Agus ansin nuair a bhí sé sna seachtóidí fuair sé stroke. Agus ní ní stroke, droch-stroke, just agus bhí sé ag siúl timpeall na háite agus bhí sé bhí ag féachaint ag ag comhrá ag comhrá ins na na siopaí agus gach rud agus bhí mé ag smaoineamh you know níl an litriú ceart ansin agus ansin dúirt mé cad agus ní raibh ní raibh ní raibh sé ní raibh sé níos mó mar an píosa an píosa den inchinn a rinne an an dyslexia bhí sé imithe agus go tobann bhí sé in ann Ní raibh sé foirfe ach ar ndóigh ní raibh kind of litríocht aige agus bhí sé an-aisteach. Agus bhí an-chuimhne aige agus is dóigh liom mar gheall ar an dyslexia so rinne sé chum sé a lán dánta agus rudaí agus bhí siad sa ghlanmheabhair aige agus agus léigh sé amach iad agus Ó, tá mé an-chrosta nach bhfuil mar ar ar Tá sé anois agus na dánta Agus smaoineamh ar dánta ar mhaith leat dán? Oh yeah! Sea, mar you see. Tá an haon. Ó, tá seo na ceann. D'éirigh mé an ceann seo mar bhí sé ag tá tá mé bainteach le grúpa scríbhneoireachta you see. An bhfuil grúpa? Tá grúpa le Gorman ó tá le fada fada an lá. As Béarla nó Gaeilge? Ó Béarla. Béarla. Mise an chéad duine sa ghrúpa scríbhneoireachta seo gur thosaigh ag scríobh as Gaeilge. So theastaigh uaim saghas triail a bhaint as, you know, just Tá ceardlann scríbhneoireachta an grúpa sin. Ok, well chuir mé an amháin sa mhí agus de ghnáth bhí sé i bhuel bhí sé i dtigh cara dúinn so chuireamar Pontoon Poets ar an cé. Oh right, ok, yeah. Tá sé an chuid is mó den am anois tá sé ar siúl i Óstán Talbot. Ok. So téimid téimid istigh ann uair amháin sa Agus dánta nó dánta agus scéalta? Dán, bhuel bhí uair amháin blianta ó shin agus bhí bhíomar ag déanamh gach saghas scríbhneoireacht ach anois is just dánta atá ar siúl againn, just grúpa filíochta is dócha atá ar siúl againn. Ach tá siad tá siad an-deas domsa mar tá triail triail as scríbhneoireacht as Gaeilge agus tá roinnt mhaith Gaeilge you know, Gaeilge na scoile agus sin an méid atá ar a bhfuil a lán daoine anyway. Tá Tá suim acu, you know. ceardlann ag teacht in leabharlann Ghuaire. Ó sea, actually, fuair mé Anyway, nuair a thosaigh mé ag scríobh, bhíos ag smaoineamh ar na focail a bhí a chuala mise nuair a bhí mé ag fás suas i Loch Garman agus bhí mo sheanmháthair ina cónaí linn agus bhí a lán saghas a lán focail seanfhocail Ghaeilge aici gnáthchaint you know. So bhí mé ag smaoineamh ar sin agus so scríobh mé dhá dhá dhán mar gheall ar sin chun tosnú. So léifidh mé an ceann seo an t-ainm atá air ná Faoi Cheilt, right? Agus tá sé mar gheall ar so conas atá an mar a dúirt mé conas a bhí an teanga an Ghaeilge faoi cheilt sa Ghaeltacht anseo. So agus tá an aistear léigh mé ná gan duine ag caint mar gheall air. Faoi cheilt Heron is ea é, a deir tú, ag síneadh méire le taobh eile na habhann. Ritheann sé liom gur ainm é sin nár chualas riamh laethanta na hóige san iardheisceart. Tum chuig tigh the Corries, a ghlaoch mo sheanmháthair. Rithimis féachaint trí an bhfuinneog chúil amach ar an lios mar a raibh sí ag faire go haireach i measc luachra. Bhí sí ann ceart go leor, an corr-réisc, amhail an tseanteanga, ar leathchois, faoi cheilt, beagnach. So, so, yeah, well, an corr-éisc, you know, níor chuala mé riamh an focal, an focal sin. Nuair a chuaigh mé go dtí Conference Ros Láir, bhí ainm Giolla ar an Oh yeah. gcorr-éisc ná Cáitsí. Cáitsí, sea, Cáitsí, chuala mé sin, Agus níor chuala mé é sin ariamh agus nuair a d'inis mé le m'athair é bhí, á, bhí an-gháire air. An raibh? Bhuel, tá sé sin suimiúil mar. Agus sin an, sin an fuaim a dhéanann siad. Cáitsí. Cáitsí, yeah. Bhuel, níor chuala mise riamh heron, ní dúirt mo sheanmháthair heron riamh, deireadh sí the corrísc. Agus is dócha go nuair sin an t-ainm Gaelach. Chuaigh mé ag féach á féachaint suas gur corr corr-réisc a bhí ann ach níl daoine i gcónaí ag argóint. Bhuel, bhuel, deirtear daoine éisc ach deir daoine eile gur riasc a bhí ann gur bhain sé le le riasc na mban, yeah. So bíonn daoine i gcónaí ag argóint mar gheall ar an stuff sin agus níl fhios agam. Ach déanfaidh mé gan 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 sin a So bheith róleadránach ach luaigh tú an teanga sin, an Yola, yeah. So scríobh mé dán le Yola ann freisin. Agus chuir mé, sea, Yeah, well, go raibh sé suimiúil gur, you know, anseo i Loch Garman go bhfuil an an teanga sin againn agus níl sé go bhfios dom in aon áit eile sa tír an Yola. Tá sé No, no, well, tá sé anois, is dócha. Tá Paddy Berry fágtha ann gur féidir leis. Tá amhrán aige. Tá amhrán aige ar YouTube. Amhrán ag Paddy ar YouTube. Tá sé suimiúil. Ach rinne mé, anyway, dúirt mé liom féin go scríobhfainn rud éigin. Cúpla focal ag na seandaoine fós. Sea. Bábel, Bábel an Iardheiscirt. Bhí mé ag ceapadh go raibh sé cosúil le le Tower of Babel. Agus fuair mé, fuair mé, bhí sé suimiúil ceapaim gur fuair mé ráiteas a scríobh duine, an duine seo, duine arbh ainm dó Stanihurst, agus dúirt sé, as Béarla, caithfidh mé a rá mar Sasanach a bhí ann, dúirt sé, but in our days they have made a mingle mangle or gallimaufry of both the languages. and speak neither good English nor good Irish agus dúirt sé sin i Ach anyway dúirt sé sin i 1577 so go rabhadar ag déanamh praiseach den Ghaeilge agus den Bhéarla san áit sin thíos i the Barony of Fotharta agus Beairice agus na focail a tháinig mé, chuaigh mé ag féachaint suas an rud an stuff le Diarmuid Ó Muirithe is dócha an duine an scoláire cáiliúil seisean a rinne an-chuid staidéir ar Bhí píosa beag sa pháipéar gach seachtain, the words we use. Sea, an-suimiúil. Ach fuair mé amach go raibh saghas Bhí sé an-suimiúil, cloigeann mini-ghabhar. Sin na focail a bhí acu le haghaidh naoscach agus bhí bhí war le haghaidh famine, W-O-A-R le haghaidh famine. Ó sea, bhuel, bhuel, is é an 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 tseanfheamainn nuair a nuair a chasann sé dubh agus cosúil le gaineamh, sin a tugtar war air. War, ah, sin san war, yeah. Agus Ní hé an an feamainn úr. An feamainn úr, right, tuigim, yeah. Bhí trams, ceapas go raibh sé sin sa war, bhí mílte, mílte arúr saghas feithidí trams agus bhí a leithéid ann agus trams water, uisce coisricthe nó rud éigin le caitheamh ar na barraí chun na an sórt an feithid nó tram water, saghas. T-R-A-M, yeah. Agus. Saghas rud a tharlódh don dos na barraí. Yeah. Dochar, dhéanfadh sé, dhéanfadh sé dochar dos na barraí. Cosúil le lena tharla do na prátaí. Sea, sea, sea. So bhí trams water acu. Cá bhfuair siad an trams water? Níl fhios agam, nó ó uisce coisricthe b'fhéidir. Uisce beannaithe? B'fhéidir é, gur ceaptar go ndéanfadh siad. Ó b'fhéidir ó na tobair beannaithe. Tram. Tram. Na trams, mar iad siúd le feithidí a dhéanamh dochar don arúr agus don eorna agus mar sin. Cad é cad é an focal Béarla orthu? Bhfuil focal eile orthu? Agus Táimid kind of feirmeoir. Yeah, well, ná tá focal de cheann agam as Béarla mar gheall ar cotton sna Stáit Aontaithe. Cad é na feithidí beaga? Boll weevil. B'fhéidir gur weevil. Agus larks focal a bhí acu le haghaidh fuiseoga. Agus rud a cheap mé go raibh. Lark? Yeah, larks. Larks, yeah, fuiseoga. Agus rud a bhí an-, an-suimiúil ná go raibh, bhí focal ann, rendezvous. agus bhí teach an rendezvous agus sé sin teacht le chéile agus tháinig sé nuair a tháinig na na Normannaigh isteach is dócha tháinig sé ón focal Fraincis rendez-vous so sin lean sé ar aghaidh lean sé ar aghaidh sa teanga mar rendezvous Yeah. Well, sin sin a Yeah, yeah. Yeah, sin ceart. Chuala mé faoi focal Béarla ná saunter, to chun siúl, to saunter. Yeah, agus dúirt sé gur gur go dtáinig sé sin ó na na hamanna a bheadh na daoine ag dul go dtí an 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 tír naofa ar pilgrimage mar deirtear. Agus nuair a bhí siad ag dul tríd an Fhrainc, deirtear go raibh siad ag dul ar an Santerre. Sin a tháinig. You see, i ndáiríre, ní go focal Béarla. No, no. No. It's Fraincis, Laidin. Yeah, tá siad i bhfad níos Gaeilge, Gearmáinis. ná an Béarla nua. Tháinig an tháinig an Iona as is seanchanúint é is dócha a tháinig ón Fhraincis agus ón Flemish agus ón Agus an Béarla sa Mheánaois. Béarla sa Mheánaois, Yeah, yeah. A bhí sé sin an-chasta cosúil le Béarla nua, you know. Agus an-suimiúil rinne mé píosa beag de nuair a bhíos san ollscoil. Yeah. An meán Béarla. Yeah, yeah. Rinne mé é sin agus tá sé an-aisteach. Agus an Laidin, yeah, yeah. Yeah, Laidin, yeah, yeah. Tháinig an masterpiece seo. Ceann eile chomh maith a bhí ag seanfhear Aighnis. Ó sea. Oh yeah, oh sure, oh Sin as an Ghaeilge. As an Ghaeilge, yeah, yeah, yeah. Yeah. Fábhal an Iardheiscirt. Scailp, tá sé, is píosa greann atá ann i ndáiríre, níl aon saghas dáiríre mar gheall air, just chun na focail a choimeád beo, b'fhéidir, más féidir. Scailp, cró, madadh, vinegar, cáití, pismire, piosa beag, hugarman, raideann, mhór ar an srang, bó a dhéanfadh spreach. Gruaig fhada fhiáin uirthi nach bhfaca minic leac, lugs, salach agus straois, na spuit faoi de ghnáth. Saraigí fada páistí ag imirt curtaí donn sa tóit. Praiseach agus teapaí ar an mbord gach lá. Tá trams sa bheairic Tadhg. is gá leis an holy water ach fear an tí ina shóileán lán le crate sáchan agus gaoiseann ar feadh an lae, go luaidreamh de shíor uaidh, ag rá go bhfaca sé an bánna gur chuala sé an bogha sa dorchadas tráth. Ag an traidhfil chaidhlearach sea bhuaileas le mo chara, Thug mar chlóca timpeall orainn an aimsir a tseigh thais. Bean an tí ag fáiltiú romhainn ag tigh an Rendezvous, bain do bhoscans díot anois, suigh isteach cois tine is croch suas fiola zong. Zong, Zong an t-ainm atá air, Zong, Z-O-N-G a bhí acu ar Song. Yeah, yeah, yeah. Ó tá sé sin an-suimiúil ar fad. Yeah. Agus agus chuir mé a lán de na focail sin nuair a bhíos Yeah, yeah, yeah. Nuair a bhí an focal ann agus an mairteoil agus gach rud agus na torthaí ann agus ag deireadh bhí na graidín. Na graidín, yeah. So I Agus an óileán sin an-choitianta. Óileán an Cá bhfuil mo mháthair na máthair graidín? Ní raibh aon bhaint ag Loch Garman acu. Bhuel bhí bhí baint bhí bhí máthair mo mháthair as Cill Mhantáin. Ach b'fhéidir go raibh sé sin gar go leor, you know. Ach níl fhios agam. Agus bhí b'fhéidir go raibh Gaeilge ag na Rí fadó ach ní raibh sé sin ábalta go leor. Ach ach you know teastaíonn seans. Mar is cuimhin liom blianta ó shin ní raibh ní raibh aon tuiscint i Learpholl faoi craic nó dea-gheocht Gael agus rudaí mar sin. Agus anois tá sé coitianta. Gach duine bíonn tú ag ag cur Scotch Crow. A Skull Crow. Sin a Skull Crow. Leabhar leabhar le Muireann. Bhí sin ann, yeah. So, Magpie. Sin Magpie. Oh, oh yeah. Rud ná, rud ná is dócha a chuireann a chuireann isteach orm ach is cuma mar gheall air. Níl aon ní mórán daoine ann anois go go bhfuil fhios acu conas i gceart, conas iad a fhuaimniú i gceart. You know, seachas b'fhéidir Chuir mé ceist ar Paddy Berry agus dúirt Paddy bhuel dá raibh sé ag caint le duine éigin, níl fhios agam cé a dúirt leis ach níl fhios agam ach ach just iad a rá an-mhall nó mar sin ach so i ndáiríre d'fhéadfainn níos mó staidéir a dhéanamh taighde chun a fháil amach conas iad a fhuaimniú mar bhuel tá sé tá tugann Ó Muirithe tugann sé treoracha sa leabhar you know ach nílim like phonetics agus mar sin ach níl aon chur amach agam ar iad sin a kind of a dhéanamh amach so you know yeah. Scríobhais. Well tá sé sin Deirtear mo mháthair oh that one's a right scríobh. Yeah yeah yeah. Ní bheadh sí glan nó ní bheadh an gruaig thiar nó rudaí mar sin. Agus cad é raic ann? Raic sin cíor cíor yeah yeah cíor Oh yeah yeah No níor chuala yeah. Scooch. Bíonn scooch á imirt againn or scooch suas an sofa. Scooch yeah. Ach Bíonn daoine chuala sé mar Bíonn daoine ag scooch, scooching, scooching along. Scooching, yeah. Ó sea, ó sea, sin é, sin scooching é. Sin scooch. Scooch up in the bed there. Scooch, yeah. Oh no, Oh yeah. Yeah. Agus ins an men's shed bíonn cluiche á imirt ag na fir tugtar scooch air. Níl aon bhaint ag aon rud leis. Ach is shuffleboard atá ann. Agus shuffle. Sin é, scooch shuffle, yeah. Sin é. Agus sin tugtar siad scooch air. Scoochie, sin duine gan na cosa a ardú. Yeah, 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 yeah. Yeah. Foclóir, yeah, bhí sa foclóir agus fuair mé scooch in Webster's. Agus dúirt sé go raibh sí as Meiriceá Thuaidh. Mar sin é. Ní dócha go raibh. You see, a lán rudaí, ceapann siad gur as Meiriceá Thuaidh iad, ach ní, as Éireannaigh a chuaigh go Meiriceá Thuaidh, cosúil le so long, so long, so long, so long, sin é. Na daoine nach raibh aon Bhéarla acu agus agus chuaigh siad chuig Meiriceá agus Learpholl freisin agus tháinig agus níor níor thuig daoine an focal ceart agus. Agus deirtear freisin i gCeanada go dtáinig an ice hockey ó iománaíocht. Yeah, yeah, chuala mé é sin. Yeah. Actually ceann de na de na dánta na dánta is is cáiliúla atá scríofa sa Gheola, tá sé scríofa mar gheall ar iománaíocht ar mar gheall ar chluiche iománaíochta. Léigh mé sin freisin. Tá sé. Chuala mé sin Corky Down. Corky Down. Ó mo mháthair mo chéile ón Chontae na Clár. Mar sin é. Corky Down ansin. Corky Down sin saghas Squat. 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 Níor chuala mé sin riamh go dtí go raibh mé ag déanamh ag Ó níor chuala mé riamh. Bhí sé ag mo fear céile as Loch Garman as Baile Mór Loch Garman bhí Corky Down. Yeah. Praiseach. Praiseach. Chuala mé sin ó m'athair. Yeah, sin ag an bhaile, yeah. An cladach nó an an slagach praiseach a dhéanamh. Sea. Bhí sé againn na prátaí brúite. Yeah, sea. Yeah, nuair a bhí mo mháthair ag brú na prátaí agus má fhág sí rófhada ar an sorn iad, Agus bhí focal eile ná greallach. Yeah, greallach. Yeah. Oh, the potatoes are in greallach. Agus chuir mé ceist ar fear thuas i Gleann Cholm Cille cúpla bliain ó shin agus dúirt sé nuair a bhíonn capall ag geapadh agus iad ag siúl bíonn an greallach faoi na cosa. Greallach, yeah, bíonn an cloigeann nó an talamh, bíonn sé i ngreallach. Agus choppy, could it choppy? Well, choppy, well, bhíodh sé sin againn sa bhaile freisin, like, arís is Prátaí agus bainne agus bainne agus yeah. Oh sea, bhuel tugtar champ champ air. B'fhéidir ach choppy. Yeah. Oh no, níor chuala mé riamh é. Nár chuala tú sin riamh? No, no. Bhí sé go. Yeah, yeah, yeah. Choppy agus brúite. Brúite sin saghas cosúil le b'fhéidir cosúil le cainnín cabáiste agus agus glasraí agus prátaí agus iad na praiseach. Praiseach a dhéanamh de rud is Oh yeah, yeah, yeah. Well, sin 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 an gort eorna a bhí ansin. Bearach aghaidh? Sea. An gort, ar ndóigh, an pháirc eorna. Bearach, Sin an rud é, tá sé an-choitianta i Caisleán i Caisleán, yeah, yeah. Lán le prátaí is dócha. Leabhar, leabhar. Oh yeah, great, yeah. Yeah, yeah, yeah. Agus cad é sácan? Sácan an rísean. Sácan, sácan duine a bhíonn cois tine ag déanamh faic. Yeah. Sácan, yeah. Yeah. Leisciúil, ar bhfuil? Leisciúil, yeah, yeah, yeah. Sácan, yeah. Yeah. Sin le mór. Agus rísean. Rísean, sin, is dócha go mbaineann sé sin leis an Hi a chairde, conas tá sibh? Hi, conas tá tú? Go maith now. Um, tá cúpla fadhb teicniúil againn leis an gcéad dream eile, but um, má tá sibhse ag iarraidh d'fhéadfaimis críochnú libhse agus fanfaidh mise dóibh ar aon nós, cos ceapaim go bhfuil an Wi-Fi le Eir thíos timpeall na tíre faoi láthair, so Sin caitear réiteach. réiteach de sin faoi láthair. Yeah, ok. Ach táimid ag caint faoi an teanga Yola i Loch Garman. Bhfuil sé ceaptha? Bhfuil sé sin ok? Bhuel, is meascán, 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 Gaeilge agus Béarla agus Is bobble, bobble an iardheiscirt. Sin é, go leor, go leor le le labhairt faoi. Fish anseo. Iontach. Bhuel, go raibh míle maith agaibh as ucht bheith linn, táimid an-bhuíoch. Agus tá súil agam nach bhfuil an aimsir ródhona agus nach bhfuil an an stoirm libh thíos i Loch Garman. Tá an aimsir an-dona anseo i mBleá Cliath faoi láthair. Thíos i bhfliuch ach tá sé ceart go leor fós. Ok, go raibh míle. Iontach, míle buíochas. So, is féidir libh just díreach um, X-áil amach ón gcomhrá ansin agus beidh sé fós ag dul ar aghaidh anseo. Yeah, go raibh míle. Slán. Iontach, míle buíochas sibh féin. Slán san. Katie. Níos moille ná mar a bheadh Wi-Fi. Ok, yeah. Bhuel, fiú má tá, má táimid fós in ann sibh a chlos, beimid in ann, do you know, leanúint leis ach dar ndóigh má tá aon fhadhb, ná bígí buartha, tuigimid, tá sé théis bheith thíos. P H I L I P dot C U L B E R T at gmail dot com. Bhfuil sé níos moille ag teacht isteach ansin? Agus conas tá an aimsir thíos libhse faoi láthair? Yeah. Léis a bheidh díreach díreach mar an gcéanna linne. N'fheadar bhfuil aon rud théis teacht ó shin nó No. Yeah, no, tá sin go breá ar fad. Um, sure. No, no, ná bí buartha in aon chor, tuigim go hiomlán tá tá sé thíos do do gach éinne don lá, so ná bí buartha. Ok, go raibh maith agat ar aon nós.